ya. Guys. Balik lagi sekarang enggak? Agak ditenang viva. Awas. Apa ya isinya ya? Ani. Ani banget. Wow. Wah, apa tuh? Gambar apa tuh? Batman. Oh, sini ada Batman. Gede amat. Batman. Indah. Beli di mana tuh, Dek? Ada deng. Oh, masa ada, Dek? Wow. Di warung, di Shopee. Ya. Oke. Bisa nggak? Ya. Dapat. Nggak bisa. Sini dibukain. Wah, apa tuh, Dek? Kasih tahu dulu. Tuh. Apa namanya? Iko. Ikro nama ya namanya nih. Berkalam. Wah, wih, ada kalamnya. Namanya apa nih tulisannya? Balik lagi sana ya. Sam. Hairul Nizam. Ya, balik lagi ya. Buku Ikro itu tadi. Belum kan banyak udah. Wah, ini baca lagi di mana? Wah, ini Ikro ya. Belinya di mana, Ijam? Tapi Harganya 35.000. Mana ini? Keras ya Ikronya nih, awet tuh. Ah, itu ini susah. Tuh ada namanya. Ini pesan. Iya, pesan 1 minggu. Kan di baca. Loh, Ijam baca lagi yang mana? Bukan. Bukan. Ah, bata. Nah, ini ya. Ya. Baca bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ini Apa tuh? Fa. Wah, Ya.